بسم الله الرحمن الرحيم. ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณา ผู้ทรงเมตตาเสมอ صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس السعيد لمن لبس الجديد، وإنما السعيد لمن خاف بالوعيد. ليس السعيد لمن تزين بزينة الدنيا، وإنما السعيد لمن تزود بزاد التقوى. ليس السعيد لمن طعم الحلاوة، وإنما السعيد لمن ترك العداوة. ليس السعيد لمن ركب المطايا، وإنما السعيد لمن ترك الخطايا. ليس السعيد لمن بسط البساط، وإنما السعيد لمن جاوز الصراط. ليس السعيد لمن شرب الخمر والبير، وإنما السعيد لمن اشتغل بالتحميد والتكبير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis dan kepada yang hormat, yang mulia kepada kenak ajar semua yang mana berada kita pada petang yang mulia ini. Dan seterusnya kepada para-para pelajar, daripada lelaki baik, perempuan baik, dan mudah-mudahan perhimpunan kita pada petang yang mulia ini dapat maghfirah, dapat keampunan daripada Allah, dapat hidayah, dapat petunjuk daripada Allah, dapat inayah, dapat pertolongan daripada Allah, dan mudah-mudahan dapat ziyadatu mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang penting, mudah-mudahan di dalam kehidupan kita ni, tak kira di mana saja yang kita berada, di dalam naungan mardatillahi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala dikatakan Al-Khaliqul Makhluqat. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencipta, yang menjadi, yang mentadbir al-makhluqat, ma khalaqahullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mencipta, telah menjadikan semua makhluk yang berada pada sekarang ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Rabb, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhan, yang mana Allah yang mencipta, yang menjadi, yang mengadakan alam semesta ini. Kemudian, kita ramai-ramai pada petang yang mulia ini dikatakan satu daripada makhluk Allah yang bernama manusia. Kita ni orang panggil satu daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bernama manusia. Kemudian, di sini saya ingin nak soal, saya ingin nak tanya, sebelum daripada saya nak gi kepada tajuk yang mana beri kepada ambo ni, syabab, kita seorang muda, kita sebagai orang pemuda-pemudi, kita วัยรุ่น, supaya kita nak ikut jejak laku, tingkah laku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu saya nak bagi tahu. Saya nak soal para-para pelajar, sama ada lelaki baik dan perempuan baik. Yang pertama saya nak soal, kita sayang ke dak kepada Rasulullah? Kita sayang Nabi? Sayang. เรารักไหมนบี เสียได้ เรียน ผมจะถามนักศึกษา หัวข้อ นี่ จะถามผู้หญิงและผู้ชายและกะเทย จะถามว่า หัวใจเรานี่ เรารักไหมนบี รัก เราชอบไหมนบี แล้วผมจะถามอีกหนึ่งคำถาม เราชอบนบี เรารักนบี จะถามว่า เรากับนบี เราจะเอาไปถึงไหนกับนบี เรากับนบีนี่ เราจะเอาไปถึงไหนกับนบีนี่ Kito saye Nabi, kito cinto Nabi, kito kasih kepado Rasulullah. Kito selaku umat, kito selaku manusio ni wajib kito keno kasih kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Denge kerano tidok ado doh ore yang paling mulio, yang jadi contoh yang lebih baik, nok lebih pado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunio akhir zame, dunio hari ni, berapo rama manusio yang dapat mampu memberi contoh? Rama di hari ni manusio dio mampu, manusio dapat memberi contoh, tapi sedikit manusio yang mampu dapat menjadi contoh di akhir zaman. Rama manusio dio pandai ยกตัวอย่าง, dio pandai ยกตัวอย่าง, tapi dio tok pandai jadi แบบอย่าง. Dio pandai ยกตัวอย่าง, ยกตัวอย่าง itu, ยกตัวอย่าง ini. Tapi dio nok menjadi แบบอย่าง tu payoh. Ning akhir zaman, ramai manusio dapat memberi contoh. Ramai manusio yang mampu dapat beri contoh, tapi sedikit di kalangan manusio yang dapat mampu menjadi contoh sebagaimana jadi contoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu sebelum sayo nok gi kepado situ, biar kito pehe dulu. Biar kito pehe. Kito saye dok Nabi? Saye. Kito kasih ke dok Nabi? Kasih. Kito cinto ke dok Nabi? Cinto. Kito rindu ke nok ke Nabi? Rindu. Lalu tu sayo nok tanyo soale yang betul. Kito ni nok denge Nabi, kito nok gi setaro mano kito nge Rasulullah? Setaro mano kito mikir nge Nabi? Ha, bahaso buleh pehe ke? Kito denge Nabi ni setaro mano kito nge Rasulullah? Supo ore main ไฟ. Ku tok biso. Neh. Supo ore main ไฟ. ผมจะถามคนเล่นไฟ ผู้ชายผู้หญิงนี่ เนี่ย จะถามคนเล่นไฟ ในเมื่อเขาเล่นไฟ เดี๋ยวต้องมีจุดหมายเดียว เป้าหมายเดียว Yo nok sapa setaro mano yo main ไฟ. คนเล่นไฟ เขาเล่นไฟ เขาจะเอาไปถึงไหนเล่นไฟ Yo tok supo. Ado setengoh manusio dio len ไฟ, yo sekadar nok พก. Ado setengoh sekadar nok gendong. Ado setengoh sekadar gi, ajok gi make sekali setang kedekut. Ado setengoh, neh, len ไฟ, dio sekadar, neh, sapa dio nok menikoh. Ado setengoh dio len ไฟ, dio hinggo sapa yo len puah-puah yo. Sayo nok tanyo, ore rak sungguh, ore cinto sungguh, apobilo sore lelaki dio nok kepado perempuan, apobilo perempuan dio nok kepado sore lelaki, ore rak แท้ sungguh dio mikir sapa setaro mano? Sekadar nok jupo, sekadar nok gendong, sekadar nok jabat sale, sekadar nok dakak, sekadar nok siung, sekadar nok rama main, sekadar nok berjale ikut Sentral, sekadar nok gi nok พก dale 7-Eleven. Ha, sekadar nok gi ikut หาดใหญ่ ikut mano, sekadar tu. Sekadar nok menikoh, bercera pulok. Sekadar nok buleh anok, tok jadi. Ore rak แท้, ore rak แท้ sungguh, dio mikir sapa setaro ni. Aku denge sore perempuan, aku denge sore laki-laki, aku จะอยู่ด้วยกัน จะไปพร้อมกัน จะอยู่นานๆ ถึงสวรรค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ning ore main ไฟ sungguh tu. Ha, ni dio ni. Ning hok sungguh. Kalu sekadar len ไฟ, sekadar nok พก, tok sapa maksud. Kalu sekadar main ไฟ, sekadar gi jupo วัวพาวุ. Buke maksud. Kalu sekadar len ไฟ, nok make ลูกชิ้น ke tepi perut darah. Ha, tu dio. Kalu sekadar len ไฟ, nok gendong gato sapa zina wal iyazubillah. Hok tu tok keno sikit apo. Apobilo kito cinto kepado seore, Apabilo kito jatuh kasih, kito cinto kepado sore ni, kito keno mikir, aku nok piping dio, aku nok bersamo denge dio, aku nok duk sekali denge dio, hinggo kekal selamo-lamo di dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ning รักแท้ แท้ๆ จริงๆ sungguh. Ning รักแท้ sungguh. Allahu Rabbi ya Karim. Kemudian, kito denge Rasulullah, kito denge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buke sekadar nok jupo, buke sekadar nok kenal wajoh dio, buke sekadar nok turut tingkoh laku dio. Kito denge Nabi Muhammad, di dale niat kito, di dale kiroe kito, ialah nok bersamo-samo denge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ialah sapa syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ning kito denge Nabi. Buke sekadar nok kenal, buke sekadar nok jupo, buke sekadar nok turut semaye di belake, buke sekadar nok berdakwah bersamo. Kito denge Nabi nok bersamo ma'an Nabi fil jannati, di dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, Nabi Muhammad ialah sore manusio. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Tulih syair sebut. Nabi Muhammad, Muhammadun, Nabi Muhammad ni ialah basyar, ialah sore manusio. Tapi wa laisa kal basyar, tapi tak supo nge manusio rama-rama. Kalu kito nok banding, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Kalu nok banding, supo denge permato, supo denge batu. Nabi Muhammad batu permato, มรกต, batu yakut, batu jelimo, batu zamrud, tu Nabi. Adopun kito manusio ni, batu jugo, tapi batu demo cuwoh tak patah 1000 kot seketo. Kito ni pun batu, Nabi pun batu, tapi tak supo. Napo doh tu? Kama dio, Nabi manusio, kito pun manusio, tapi tak samo. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Allahu Rabbi ya Karim. Kama dio, Nabi Muhammad dapat satu gelaran, dapat satu gelaran yang tidak ado pado nabi-nabi yang lain. Apo yang digelar bagi Nabi Muhammad ialah Habibullah. Nabi Muhammad ni digelar Habibullah. Apo Habibullah? Kekasih Allah. Tak ado doh. Di dale dunio ni, ore yang Allah Taala paling kasih, ore yang Allah Taala paling saye, ore paling rapak denge Allah, ore yang Allah Taala paling saye kepadonyo, khairu khalqih, afdalul makhluqat, ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dio, nok tanyo rama-rama. Hei paro pelajar jate betino ni, kito nok ke dok wi Allah Taala tu saye kito? Nok. Kalu kito nok wi Allah Taala tu saye kito, kito keno ambik contoh, keno tiru ore yang Allah Taala saye. Kalu kito nok wi Allah Taala tu saye kito, kito keno tiru ore yang Allah Taala paling saye sekali. Sapo dio? Nabiyuna wa habibuna wa syafi'una wa zukhruna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pah Nabi ni ore baik mano Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ore yang paling banyok sobar dale dunio. Tak ado doh. Ore yang paling sobar. Ore yang paling sobar dale dakwoh agamo. Ore yang paling sobar dale kehidupe. Nabi Muhammad, sabit kito hidup dunio yo keno ak. Yo keno ak. Sabit kito ni hok semuo tak arok tapi ak ni. โลกนี้ต้องอด มึงตายจะได้เอา ถ้าโลกนี้มึงเอา มึงตายมึงอด Allah Rabbi ya Karim. โลกนี้ต้องอด โลกนี้ต้องอด ถึงแม้เราจะเอา ในเมื่อสิ่งนั้นอัลลอฮฺตะอาลาห้าม เราต้องอด ถ้าโลกนี้เราอด เราตายเราจะได้เอา ถ้าโลกนี้เราเอา เราตายเราอด Yo อด denge เอา yo. Sabit โลกนี้ต้องทำใจ โลกนี้ต้องทำใจ กลับโลกหน้าจะได้ตามใจ ถ้าโลกนี้ kito ตามใจ, semuo kito ตามใจ, turut nafsu kito. Kalu โลกนี้ kito ตามใจ, apabilo kito mati pak, kito ทำใจ lah doh. Wal iyazubillah, summa wal iyazubillah. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tengok Nabi. Ore paling sabar. Dio letih tak kiro. Dale sejaroh Nabi, berapo banyok air, berapo banyok daroh yang Nabi kito keluar, berapo banyok air peluh yang Nabi kito keluar. Ni apo gerbe Rasulullah. Kalu kito nok turut Nabi sungguh, Allah Rabbi, kito nok jiwo gerbe, jiwo khidmat, jiwo pengorbanan, tak takut dengan tak rok. Kalu sapo dio takut dengan tak rok, ore tu payoh nok tiru sifat Nabi. Nga kerano Nabi tak takut dengan tak rok, tak takut dengan lapa, tak takut demo kato, dio tak takut segalo-galo. Hok Nabi takut, bimbe takut ประชาชาติ, dio bimbe takut umat tak dapat selamat di akhirat Allah Subhanahu wa Taala. Nabi tak takut, Nabi ไหว. Sabit kito ngaji woko ni keno gapo? Kalu jate keno ไหวค่ะ, keno ไหว. Kalu tino ไหวค่ะ, ต้องไหว. Mengaji payoh, keno ok, keno ไหว. Pek dok ni. Keno ไหวค่ะ. Tino ไหวค่ะ, hok tamboh วัวควาย, hok tamboh. Allah Rabbi ya Karim. Ha, ni dio keno ไหวค่ะ, keno ไหวค่ะ. Keno ไหว, keno buleh. Tak rok gano, keno ok. Melayu kato ok, Siye kato ot, Melayu cicok, Siye cincuk. Allah Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ha, tu napok dio. Nabi kito Muhammad, Allah Rabbi, ore yang paling banyok sabar dale dunio. Dio sabar segalo-galo. Nabi, dio ยอมทุกอย่าง, dio ยอม segalo-galo kerano agamo. Nok tanyo pemudo hari ni. Syabab, pemudo hari ni, kito ado ke dok ยอม segalo-galo kerano agamo? Kalu kito tak ado sifat ni, tak sapa. Kito ยอมทุกอย่าง, kito ยอม segalo-galo demi kerano agamo. Nabi ยอม letih, Nabi ยอม susoh, Nabi ยอม lapa, Nabi ยอม demo kato, Nabi ยอม segalo-galo, Nabi ยอม segalo-galo demi kerano agamo yang tercinto. Di hari ni, kalu kito tak saye ke agamo, di hari ni kito tak saye kepado Islam, di hari ni kito tak ikut sunnah Nabi Muhammad, mano dalil kato kito ikut sunnah, kito saye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allahu Rabbi, yo mulut ni yo tak payoh. Mulut บอกรัก, mulut บอกชอบ, mulut, tapi hati jauh. Sabit demo wak seleko. อะไรเอ่ย Ha. อะไร ใกล้แต่ไกล. Dekat tapi jauh. Yang ni mulut dengan hati kito. Mulut dengan hati ni sedekat. Bendo tak jauh, tapi hakikat jauh mulut dengan hati. Mulut kato saye Nabi, mulut kato cinto Nabi, mulut kato nok tiru Nabi. Hakikat dok. Kalu kito saye Nabi, kalu kito cinto Nabi, kalu kito nok Nabi, kito keno tunjuk dalil, alamat, contoh, kato kito ยอม nok beruboh kerano Nabi. Hei paro lelaki dan perempuan, sayo nok tanyo so, kito ยอม ke dok nok jadi ore baik kerano Rasulullah? Kito nok beruboh ke dok kerano Rasulullah? Kalu kito saye sungguh, cerak kito turut Nabi. Tak dok sajo turut Nabi. Nok banding sepeni. Misalnyo, kalu kito dok nok kepado sore perempue, ore jate. Apobilo ore jate dio nok kepado sore perempue, dio nok ke ore betino tu. Allah, betino tu jangok. Dengan hidung macung, dengan tuwe kuruh, dengan putih, tapi mulut cungai, bemu pak serak gamo. Ha, tu dio. Jadi dengan muko, dengan tubuh, dengan jangok, pah tu naik kereto go maha. Bunyi kereto. Hok jate ni Allah Rabbi, yo tengok yo kene. Hok jate mutu buruk yo. Mutu Kristen jame dulu leh-leh pi. Ejoh kocoknyo pop, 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 pop. Cerobong merah habih hidung apa. Mutu dio. Ejoh kocok, jahit takdok, nyetak cabut berik sedu. Buruk mutu ni. Dio รู้ตัวเอง. Kato dio ni lemah, dio ni jauh, dio ni susah, dio ni huduh. Akan tetapi apabila dio รัก, apabila dio gilo, yo hamak oi. Hamak. Cabut ejoh. Aci mutu cabut ejoh hamak lagi. Cabut nyetak hamak lagi. Sutera yo nga. Walaupun yo tahu kato yo hamak tak sapa, dengan sebab dio nok, dengan sebab dio cinto, dengan sebab dio rindu, dio hamak tak berhenti. Yo hamak kekasih dio. Dio turut. Demikian, kalu kito saye Nabi, kito cinto Nabi, kito nok Nabi, mesti kito keno tiru, keno turut jale Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Napok doh tu? Allahu Rabbi. Allah, soro serok ni. Nak tambah minyok sikit. Ha. Tambah minyok. Bismillah. Ha, tu dio. Lain tu. Kemudian, lebih-lebih lagi kito maso mudo. Kito masih lagi วัยรุ่น. Kito dale ngaji. Yang pertamo yang kito keno mikir, gapo namo? Aku จะเรียนให้มากที่สุด. Sebab ore ngaji ni tak rugi, cayolah. Hei, ilmu-ilmu ni, kalu kito nok ibarat supo denge pelito. Yo kito manusio, kito nok banding supo nge kereto sebuoh. เรานี่ ถ้าจะเปรียบเหมือนรถคันหนึ่ง Sikit, sikit. เปรียบเหมือนรถคันหนึ่ง รถนี่มีล้อ รถต้องมีน้ำมัน รถต้องมีกระจก รถนี่ต้องมีไฟ Tu kereto. Kereto ni keno ado taya. Yo ado pelito. Dio ado taya, ado pelito, keno ado minyok. Kemudian kito manusio ni supo denge kereto. Minyok kereto, gapo minyok? Minyok ialah umo kito. ชีวิต kito ni supo denge minyok doh. ชีวิตเราเปรียบเสมือนน้ำมันรถ วินาทีไหนหมด ชีวิตจะจบลงทันที Ha, ni dio. Umo kito supo denge minyok. Kereto pai meroh, taya baru saling. Apabilo habih minyok, mapuh kereto tu. Soro pelek. Yo, aku pelek kereto, pelek kereto tu. Ha, kan tu. Pelek lah no, palo ke atah dok, palo ke bawoh dok. Pah tu pelik ke mano ni? Kereto baru, taya molek, kereto ko maha, tapi napok demo dok tolok. Tak pelek habih minyok. Kereto dah habih minyok, pakai tolok kereto. Demikian manusio ni, apabilo habih umo, kito apabilo sapa maso demo tolok gi kubo, sapa kito masih lagi hidup, kito masih lagi jadi mudo, kito waklah satu perkaro kerano agamo. Belum pado mati, wi ado mahabbah kito kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamo minyok, supo denge umo kito. Dan kereto ni, hok penting dale kereto ni pelito. Sapa kereto rung mano-mano pun yo tak tinggal pelito. Yo tak tinggal pelito. Pelito depe, pelito dale, pelito belake, pelito tepi. Gapo pelito? Ilmu. Al-ilmu nur. ความรู้ ni ialah cahyo. Sapo dio tak ado ilmu, ore tu duk dale gelak. Ad-dunya zulmah, dunio ni gelak. Kalu sapo dio tak ado ilmu, ore tu duk dale gelak. Sapa mengaji banyok, nak tepak sayo royak dale sekoloh. Sayo wak keluar lalu doh. Kito jadi manusio dale maso mengaji. เรียนอย่าขาด ละหมาดอย่าทิ้ง ผู้หญิงอย่ายุ่ง มุ่งแต่ศึกษา เพื่อ Allah Taala ไม่พึ่งพายาเสพติด ตลอดชีวิต เคารพต่อพ่อแม่และคุณครู Ni baru jayo dale mengaji kito. Allahu Rabbi ya Karim. Yang pertamo, เรียนอย่าขาด, mengaji keno wi sungguh. Ore mengaji banyok tak nyanyo. Napok doh tu? Rian jange putuh, keno ngaji sungguh. Ambo riak betul ni. Ambo รู้สึกพลาด Ambo ni. Kalu buleh, แต่ไม่ได้แล้ว Kalu buleh, umo 15 semulo, umo 16, umo 18. Ambo ngaji sungguh lah. Kito len yo. Kito ngaji mai banyok, pah tu kito malah, pah tu cabuk penok pulo. Ha, tu dio ni. Kalu kito umur 15 mulo, kalu kito umur 16, 17, 18, kito ngaji sungguh. Tapi la ni pelan, nyo kerano tuo doh la ni. Napok tuo? Ado kato aku tuo, pokok ni ke. Allah Rabbi. Lah. Ado tegur aku itu di jale. Yo tok yo, ni tok yo. Ai, ni gaya lu mudo ni. Allah Rabbi ya kan. Ha, ni dio. Kalu kito mudo ni, kito ngaji sungguh. Ngaji keno banyok. Lebih-lebih lagi ni, kito ore jate ngaji keno banyok. Di hari ni litah di pok tino habih la ni. Malu ko jadi ore jate. La ni pok tino habih. Jadi พยาบาล tino sajo la ni. Tino. Hok jadi ครู banyok tino, อาจารย์ betino, jadi ครูพละ pun tino agamo. ครู main bola ni tino. La ni ครู habih. อาจารย์ pun ครู, Zangi pun ado ครู lah. อาจารย์ pun tino, ครู pun tino. Ha, tu dio. Kama dio. Jadi ครูพละ pun tino. Ustazah cerak doh tino. Po'ong tino, taprang pun tino. Tino habih la ni. Kade-kade nyo gomo le tino habih. Ha, ni dio, tak ado ore. Kalu ore tino buleh be, ore tino be sejik tu. Duk raso lah. Kalu tu ore tino buleh naik tok ime, puok tino naik tok ime hari ni. Puok jate duk mano habih dak tahu ni. La ni gomo le tino habih. Kalu ore tino buleh naik tok ime, ore tino naik tok ime. Kalu ore tino neh, buleh jadi baco teboh, puok tino baco teboh raso. Kalu ore tino buleh be, ore tino be hari ni. La ni puok tino nyo gomo habih mek dio. Sabab la ni napok nok benih tino denge jate. Tapi betino yo Allah so denge jate. Gapo? Tewah kencing pado jebo tu yo Allah. Allah Rabbi. La ilaha illallah. Lain pado tu yo ni. Allah Rabbi. La ilaha illallah. Hok lain nyo gomo dio habih. Pasal lagi nok oyak ni. Ore betino la ni. Kade-kade dio. Bekai tak bekai dio ni. Kecek bek jate pun tu. Kito jupo sekali kejut. Pakai seluar jin, seluar tu. Nah, kama dio baju sikak, kelubung tak pakai ทรง บ้านนอก. Muko napok meh tino, tengok tuai napok tino, tapi bejale napok bek jate. Kito pun tengok napok belek. Yo tomo raya. Lu kejar. Lu. Kito dah pernah jate ke tino yo ni. มองอะไร หาอะไร มีปัญหา จะมีปัญหา Kito pun ไม่ครับ ไม่ Pah yo kato pulo, ครั้งหน้าอย่ามองแบบนี้นะ Kito pun, yo, yo, yo. Bekai. Ni tino la ni denge jate dah ngomong dio. มองอะไร จะมีปัญหา ไอ้เหี้ยสัตว์ชิบหายห่า Allah Rabbi ya Karim. Ni tino hari ni. Sampai kito ore jate. Kalu wak main-main, siap litah di puok tino lah. Ha, ni dio. Litah di puok tino hari ni sampai kito ore jate ni Allah Taala lebih otok. Otok keno wi cerdik kito ore jate. Lebih lagi, kito ngaji คณิตศาสตร์ ni keno wi cerdik คณิต. Ore jate keno pandai ngitung. Ni bodoh jadi berkupus keras tau. Oh, dia. Ha, ni dio keno wi cerdik, keno wi bijok. Supo ngaji คณิตศาสตร์ 1 บวก 1 เป็น 2, 2 2 4, 4 4 8, 8 8 16, 16 16 32, 32 32 64, 64 64 128, 128 128 2 2 5 6. Ha, tu dio. Keno dak, eh? Keno, tu tahu kau. 2 5 6, 2 5 6, 512, 512, 512, 1024. Ha, tu dio. Ore jate keno cerdik, keno pandai ngitung, keno bijok, keno ligak, bau okak bini pak. Ha, ni dio. Di hari ni, ha, panah, panah. Di hari ni, ore tino ramai, masya-Allah. Ko tengok ni, tino sajo. Ore jate sikit sampai salah satu kito ore jate keno khidmat di akhir zaman, keno bini banyok. Insya-Allah, eh. Keno buat tino nak weh. Allah Rabbi ya Karim. Ha, tu kelolo, eh. Kelolo pun sungguh. Ha, tu dio. Yang pertamo, เรียนอย่าขาย, mengaji jange putuh. Ilmu ni supo dengan pelito. Tera demo perhati. Pelito ni, kalu pelito nok mapuh, yo bobo napok. Kalu pelito ceroh, yo napok habih depe. Dengan lube, tie gerak, pare, cilembu napok habih. Kalu pelito pese tinggi, yo napok jauh lagi doh. Demikie manusio takkalo ilmu dio tinggi, มีความรู้สูง, yo napok jauh lagi. Ha ni ความรู้, apobilo มีความรู้สูง, yo napok jauh lagi doh. Demikie ilmu, apobilo ilmu kito tinggi, kito napok habih. Kito duk atah paunyo dengan duk atah kapa terbe, supo dok? Tok supo. Kalu kito duk atah paunyo, tinggi doh, tapi napok sikik-sikik je. Kalu duk atah paunyo, hok napok wohnyo, batenyo. Pah tu di bawoh tu. Kalu kito duk atah kapa terbe, banyok je kito napok. Dio tinggi. Demikie ilmu kito dio banyok, ilmu dio tinggi, banyok yang kito dapat. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billah. Yang pertamo, เรียนอย่าขาย. Yang keduo, ละหมาดอย่าทิ้ง. Ni tiru Nabi. Nok tengok pemudo yang kering dengan semaye. Bola dio main, main gi. Apobilo pak ore be, berhenti semaye. Nok tengok pemudo lah ni. Pemudo gi masjid, pemudo gi jemaah. Hok paling lebih, misalnyo kito ngaji woko, kito ngaji mahalai, masya-Allah, kelik di rumoh kito be, kelik di rumoh kito naik tok ime ni sudio. Tok pake malu cerak tu. Lah ni gitu sungguh. Lah ni berapo ramai ore ngaji mo'o, ngaji woko, ngaji mahalai, ngaji sonsai gapo. Kelik rajin gi masjid. Contoh yang paling lebih sekali. Ha ni dio Allahu Rabbi. Sabit semaye jange tinggal. Duk di mano sajo, jange tinggal semaye. Duk atah kereto, keno semaye. Duk atah kapa terbe, keno semaye. Duk atah kereto api, keno semaye. Duk atah kereto รถทัวร์, keno semaye. Duk atah perahu, keno semaye. Hok tok keno semaye so je. Duk atah pape musuh gi kubuh ti mapuh doh. Lain pado tu keno semaye habih. Napok doh tu? Allahu Rabbi, ni kito keno mikir. Kito buke sekadar nok hidup dunio ni, nok gi sapa akhirat. Sabit otok yo keno mikir, สมองมีไว้ให้คิด สติมีไว้ให้ใช้ หัวใจมีไว้ให้รัก อกหักมีไว้เพราะเธอ Allahu Rabbi. Ha ni dio, mikir. Yang keduo ni semaye jange tinggal. Semaye jange tinggal. Sapo dio mengaji, kalu tok semaye takdok berkat dale hidup dio. Mengaji lah tinggi mano, gaji lah setaro mano, kayo lah setaro mano pun, kalu tok semaye tok cere dale hidup, takdok berkat dale hidup. Allah Taala cabut nur, Allah Taala cabut cahayo dale kehidupe dio. Nabi kito dio kering kepado umat, salah satunyo as-salah, as-salah ialah semaye. Allahu Rabbi, pemudo kito hari ni banyok tok semaye. Pemudo hari ni banyok main bola tok semaye. Pemudo hari ni main keng sapa tok semaye. Pemudo hari ni gi napuk dengan betino sapa tok semaye. Pemudo hari ni banyok tok semaye. Banyok. Main bola keno semaye. Main gapo keno semaye. Hok sayo selalu duk royak, วัยรุ่น hari ni เล่นบอลไม่เคยพลาด ละหมาดไม่เคยครบ หัวใจไม่กลัวนรก ชีวิตตอนจบจะเป็นยังไง Hok kito takut, ชีวิต ตอนจบ. ชีวิต ตอนจบ. Hok ni takut sekali. Sebab โลกนี้นี่คือละคร โลกนี้นี่คือละคร ใครผู้กำกับ Allah. Allah คือผู้กำกับ โลกนี้คือละคร และเราคือนักแสดง แล้วเราแสดงเป็นอะไรตอนนี้ มีบางคนแสดงเป็น ชรกร ชุยกระ มีคนบางคนแสดงเป็น รบกท ระบุกระทุง บางคน เราแสดงเป็นนักศึกษา Ni kito นักแสดง kito นักแสดง นักศึกษา kito ต้องทำหน้าที่เป็นนักศึกษาที่ดีที่สุด Cayolah, di hari ni banyok ore duk kecek mengaji payoh kijo. Besaloh, terawi buleh sungguh ore berebut. Cayolah hari tu. Ikolah ngaji agamo, ngaji penek gapo pun. Wi buleh sungguh, wi bijok sungguh, wi panda sungguh, ore berebut lalu. Ni besaloh, kerek bobol pah. Dorok remo tindah. Hok tu tak gi tak cergah. Malah main bidah tu ya. Allah Rabbi ya Karim. Ha, ni dio. Napok ngaji sungguh, semaye jange tinggal. Semaye jange tinggal. Kalu nok molek, hok ni banyok ore tok amal. Bangun male-male. Mitok denge Tuhe, "Ya Allah, wi najah ngaji ku, ya Allah. Ya Allah, buko mato hati ku, ya Allah. Ya Allah, beruboh dale kehidupe ku, ya Allah." Ore bangun tengoh male mitok denge Allah dale tahajud, ore tu barokah dale ngaji dio. Ha, ni dio sahabat tu neh. Semaye jange tinggal. Duo. Dan yang ketigo, ผู้หญิงอย่ายุ่ง. He, fok jate, tok suruh yung lah fok tino tu. Ya, fok ore. Jange yung. He, la ni tino rama. Yo. Keno tino nak weh la ni. He, jange yung. La ni kito ngaji เอาความรู้ใส่ในตัวให้มากที่สุด ยกไม้แพง. Ore tuo kato ไม้แพง. La ni เล่น fair. Kito tok main fair, ไร้สาระ. เล่น fair ni ไร้สาระ. 5 ชั่วโมง duk tai nge dio. 4-5 je dio mapuh nge peng yo. Tera tengok, dale kitab mano, le hadih mano kecek bab peng doh. อิสลามไม่มีระบบ fair. Sekat ambo duk ngaji, ambo tok so jupo lagi ni. باب في بيان الفير ni tak ado. Tak ado. Tak ado. Tok so jupo. Padahal kitab ulama tok sebut kitabul fair ni tak ado, tak ado. Tak ado kitab peng, tak ado. Dale kitab bab fiqh, bab muamalah, bab jinayah, bab munakahat, bab ibadat, dale pak robok bab fiqh, tak ado sahabat sebut bab fair. باب في بيان الفير ni tak ado. أوله, pertamonyo, إذا كان, apabila adolah محمد Mamat, إذا جاء, apabila dio pergi, الجناح, maf'ul. Dio pergi pado jenak, ke jenak. Tak ado. Sampai ไร้สาระ, ยาฮูดีชัดๆ, sampai kito main fair. Tapi kito ado perhati dio mano kecek. ไร้สาระ sungguh. Hok jate tu lagi. Assalamualaikum. Wi sale tu doso doh. Wi sale tu tok keno doh. Ore assalamualaikum yo doh. Assalamualaikum. Kalu assalamualaikum, mitok wi selamat di atah kamu. Kalu assalamualaikum, mitok wi mapuh kamu. Tu mitok wi mapuh. Hok tino jawab, waalaikumsalam, mapuh. Assalamualaikum, wi sale tu doso doh. Hok jate tanyo, dek, dek wak gapo? Dek duk nyawo lah. Alah terung-terung tino lah. Dek, be nok tanyo dek gapo be? Dek ni ชอบกินน้ำอะไร ชอบกินน้ำอะไร Ado jawab, น้ำมะขาม. Be มะขาม ko, yo ke betul. Dek, ถ้าเบได้แต่งงานกับเดะ เบจะพาเดะไปสวิส จะพาเดะไป ไป jalan-jalan ไปเที่ยว เดะจะไปไหน เดะจะไปสิงคโปร์ Be tu lah gapo? Rabbi. Ha, tu dio. Dek, เดะชอบสีอะไร เดะชอบสีชมพู Be ชมพู ko. ไร้สาระ kito dengar. Dek, นี่ตี 2:30 แล้ว Dek, ละหมาดซุฮ์หรือยัง Dek tok leh maye, dek marehe, be marehe ko. Allah Rabbi, ไร้สาระ. 4-5 je dah mati nge dio. Sampai kito ni tok tahu ระบบ fair. Kito tok biaso เล่น fair. Sampai kito betul-betul. Kito maso ceramoh yolah ni. Hok sungguh kito malu. Sungguh tok malu ketawa. Ha, doa ni. Kito piye ceramoh, kito piye ceramoh kito sungguh. Piye ceramoh kito sungguh-sungguh. Piye ceramoh yo. Piye ceramoh yo kecek banyok. Piye sore tok kecek gilo. Ha, tu ya Allah Rabbi ya Karim. Piye ceramoh yo kecek. Pah kito ni. Piye ceramoh kito jijok sungguh. Kito teke sungguh. Kecek denge mok pok be lain. Kecek denge ore tuo, se lain. Duk kawe gu, be lain. Denge ครูอาจารย์, tok guru, be lain. Kecek nge tino, be lain. Ha, tu dah หัวใจ ga. Ha, tu pakai dah หัวใจ ga. ถึงหน้าจะดูโหด ยิ้มให้คนโสดเป็นนะครับ kato dio. Puok tino nok royak ni. Maso lewak doh. Puok tino, kito ni biar betul-betul, kito ni biar ceramoh yo. Hok sungguh kito malu. Sabit kalu jupo jari tegok malu. Allah, tino la ni tok malu. Jupo petani naro jala jari tegok ku malu. Pah tegok tok apo lamo, kosong sore tok apo pulo. Jange tegok, kito malu, kito malu. Toksoh kato ต่อหน้าต่อตัว dale pek pun jange ek. Sebab ore tino กูไม่รับเป็นเพื่อน กูรับเป็นเมีย tino. Dale pek jange ek. Pah tu dok tak mari Allah Rabbi. Ado sore tu. Yo kato salam, babo. Tibo ai napok jangok jugo. Nok jawab, hare apo? Tok jawab, bazir jawab. Ha. Kito bawa salam. มีอะไรครับ Yo kato มีเรื่องจะถามหน่อยค่ะ อะไรครับ บาโบชื่ออะไร จะรู้ทำไม จะใส่ในดุอา Ha. Jamaah tino la ni. Ha, ni dio ni. Sampai kito tok pandai main fair. Kito tok main mulo. Kito ni bek ตรงๆ Kito ตรงไปตรงมา จะว่าอะไรก็ว่า เลยค่อยเคลียร์ มึงเคลียร์ กูกลับ กูไม่ยุ่งโว้ย กูมีบ้านกูเว้ยเฮ้ย Allah Rabbi. Kito terung-terung. Nok bini bilo ku masuk mitok, nok pakai jadi. Tok mboh ku wak lari. Nikoh pi nok wali, saksi 1 hari. Insya-Allah nikoh free. Ku kenal ngan sumo tok kopi. Allah Rabbi ya tahu. Ha ni ya Allah sungguh. Hok dok berjando. Dok wak gi ke Teluk Sembilan, Teluk Seratus, Teluk Sejuto. Resort โรงแรม gapo tu ไร้สาระ Yahudi ชัดๆ Cayo lah. Sampai, hei, puok jate. ผู้หญิงอย่าอยู่ jange yung puok tino. Kade rugi maso ngan puok tino. Kade-kade ore ngaji hari ni minto mari bek betul-betul ni. Denga tino paling mo jeri mapo. La ni kain tu paling mo jeri mapo ngan kain. Tange ketap tok kudo doh. Allah Rabbi ya Karim, rugi maso. Mai buleh tapi tok maso wiwi kure sikit. Ha, tu dio ni. Sebab maksud kito ilmu, maksud kito nok dakwah, maksud kito ni syabab, pemudo yang betul-betul dapat bantu agamo Allah. Kalu dok lah ni tok lagi, tok lagi, percayolah. Sabit puok tino toksoh yung lagi. Belum daripado kito nok kato I love you. La ni teng sikit I love you. Teng sikit I love you. Belum daripado kato I love you, keno I love I. I love I keno รักตัวเอง ก่อนที่จะว่า I love you ฉันรักเธอ ต้อง ฉันรักฉัน dulu. Keno I love I. Gapo I love I? Love I. Ha, tu ya Allah Rabbi ya Karim. Napok ni? Ha, tu kito ore jate. Dan ore tino, ผู้ชายอย่ายุ่ง Maso ngaji, ngaji puah hati. Len แฟน ni rugi. La ni ado แฟน belako la ni. Ore mi แฟน ถึงแม้จะ 100 คน tok napok เท่. Tok ado kemah apo ni. Sungguh doh ni. Oh, yo tu แฟน ku belako tu. Jenak, gaya, pinah, mosoh, modoh, tuo-tuo แฟน yo. Kemah. Ore mi แฟน yo tok ado kemah ni. Ore kemah, ore bini banyok. Ni ore kemah. Ore แฟน yo tok ado kemah apo ni. Ha ni dio, kade-kade Allah tu แฟน dio ni แฟน dio. Tok ado, tok ado. Ikut se tok soh lah. Nah, kito ngaji dulu lah ni. Dan kito buleh sungguh, ore mai cari. Royak cerito kito ni Allah, kito nok tepak ipah sudoh royak ni. Ado sore tu umur 70. La ilaha illallah. Duk keno aku. Lah. อายุ 70 แล้ว เขาเดินมาใกล้ๆ เรา เขาบอกว่า Ustaz. Allah yang mengaruan. Ustaz. Kito pun tok jawab, ya mokok. Ha, dio. Lepah tu, ore tu nok jawab itu, Ustaz, tok payoh panggil mok, panggil kak cukup lah. Panggil kak 70 doh. Lepah tu kato, ya tu Ustaz, sayo terung-terung ni. Sayo betul-betul ni. Gapo? Ambeklah sayo jadi bini ustaz. Ha, terkejut kito. Umur 70. Umur 70. Kama dio, buke sekadar kato betul-betul, yo royak pulo. Yo tu ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isteri Khadijah tuo ustaz, Sarah. Kalu ustaz tuo lamo. Hai, awak pun ceramoh, yo saro. Yo tahu ustaz. Rasulullah, Nabi Muhammad, dio berkahwin denge Khadijah, umur 40 Khadijah. Khadijah tuo ustaz, sunnah. Pah kito jawab, kak, Khadijah 40 sunnah, kak 70 derajat sunnah bid'ah. Kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Tak ado gamo. Keno sehari tu minto jadi bini doh. Tuo apo tuo. หัวใจนี่ payoh, กว่าจะรู้ใจต้องใช้เวลายาวนานเหลือเกิน อยู่ๆ ก็เหมือนทำเป็นไม่มองไม่ยอมพูดจา เธอโกรธอะไร ทำไมถึงมาเย็นชา เรื่องมีปัญหาที่มันค้างคาหัวใจ Allah Rabbi ya Karim. Allah Rabbi ya Karim. Ha, ni dio. Ni umur 70. Ke-17 tu lain kiro. Ha, ni dio. Pah tu kito terkejut. Awak kito terkejut yo tak no? Kenapo terkejut? Hati kak kecut. Allah Rabbi, mujur kito tak ambik wak bini gitu. Dio nok ambik dah kekal nyanyo dio. Kalu kito ambik wak bini, buleh dio tak mai mengajar di woko ni. Tu tak leh mari weh, jarang bini leloh. Raso mepita jalan. Tak leh ke tinggal ustaz, tak leh weh, bini merah sebanyak orang. Male-male ดูกีตาร์ไม่ได้แล้ว Ha gano? Cabut hube male-male. Oh, cabut hube. Leloh semuo. Bini leloh tak apo lagi, takut kito nyawo tak terbaik. Ha gano keno susu mak ayu. Ha. Allah Rabbi. La ilaha illallah. Ha, tu dio ni. Kemudian, kelih kasar kito, hei kito ore perempuan, jange yung nge ore jate. Hei, ore jate ni yo ni. Keno pese mazhab al-kete kiyah kete. Namo mamak, tue mamak, apo ni mamak? Cayolah, ore jate setengoh-setengoh. Pak dio tengok tino, dio cong, dio tengok. Dio cong, dio perhati. Pak dio cong, dio nok ce. Dekat. Molek ce, dio จีบ. Molek จีบ, dio จับ. Molek จับ, dio จูบ. Molek จูบ, dio จิ้ม. Molek จิ้ม, dio cok. Apobilo dio cok, cok hidup kito. Ore tino lebih di perut yo. Kito ore tino jago perut. Di hari ni berapo ramai ore perempue berzina tigo wilayah ni. Ore berzina ni, kalu ambik dio gi sele dale lauk, sele dale sungai, sele dale air, kalu tak bertobat, ore berzina najis di sisi Allah sapa mati. Sapo dio berzina doh, taubatlah denge Allah. Ore yang Allah Taala kasih, ore yang Allah Taala saye, walaupun yo berdoso banyok, walaupun yo jahat setaro mano, berzina berapo kali sekalipun, bilo dio bertaubat, hari tu dio cuci. Kalu male ni yo taubat, male ni yo cuci. Kalu esok dio taubat, esok yo cuci. Hei, kito manusio ni, nok wi tak berdoso langsung tak ado manusio, kito buke nabi, kito buke malaikat. Ambo nok tanyo, kito ramai-ramai hari ni, sapo dio kato tak berdoso? Dok kaki tengok. Dio kato tak berdoso. Mungkin ambo lah banyok doso. Kito ni berdoso biaso. Hok pelik, kito tahu kato kito berdoso, tapi gano kito tose bertobat. Gano kito tose bertobat denge Allah. Satu titik air mato yang kito keluar, yang kito menangih air mato ni, dapat menghapus segalo doso lepah-lepah. Hok mano berzina, berhenti. Wala taqrabuz zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah. Di hari ni banyok puak tino keno jago pakai. Ore tino dio make molek, tutup aurat napok jangok tengok ni. Make napok tutup, napok jangok belako, hudoh ado tu. Ha, ni dio ni. Dio make molek napok jangok. Puak tino hari ni, kalu make mastura, kalu make molek, ore jate yo takut nok tegur. Cayolah, ni make teruk, ketak, terik, bengkok, kok, kok, kok. Allah, kito tok belake kriak jugo. Kriak. Kito kelih mengajar male-male, pukul 1, pukul 2 ni ธรรมดา doh. Dok lisih ko batah, astagfirullah. Napok ketak, astagfirullah. Napok terik, subhanallah. Napok bekok, masya-Allah. Hai, cabut, cabut. Allah Rabbi, tak ado ore ni. La ilaha illallah. Pak kito tok pake bayo ni. Nok tengok, hare, tak tengok, saye. Jupo male-male samo sore. Hai, tu nok keno sete. Nok tipu manusio tengoh male. Ha, ni dio. Ni patut-patut jago ni. Ha, maso kito 3.15 doh ni. Ha, cumo nok bagi tahu kato gapo ni. Puok tino, jago pakaie. Jago pakaie, jago peruk molek. Ore tino lebih duo kau, satu peruk, yang keduo muluk. Ni puok tino. Yang pertamo peruk, sabik ore tino dio mati. Tok ime semaye mayat diri betul peruk. Buke diri tok peruk hidup semulo. Ore tino dio mati. Tok ime semaye mayat diri betul peruk. Ni nok wi kito reti kato gapo? Lebih perempue di peruk, mengandung nabi, mengandung sahabat, mengandung ulama, mai peruk tu belako. Ore tino ado tigo kelebihe yang jate tak ado. Melahir, mengandung, menyusu. Ni ore tino, yo mengandung, melahir, menyusu. Kito jate tak ado. Peruk besar tak ado jate, peruk kecik tak kiro. Oh, tu lah mena tak kiro tu. Ha, gambar dio. Puok tino jago peruk so. Tak kalo mati, semaye mayat, diri betul peruk. Sabik dio maye mayat, Allah Rabbi, hok mudoh dale dunio maye mayat. Usalli mayyiti mayyita. Dio ore mati, buleh kito. Teh berah denge telo, sekuk denge teh o. Nok kelik denge keto, oh labo. Tak panda jugok bodoh. Allah Rabbi. Dan yang keduo ore tino, lebih di muluk. Biso muluk ore tino ni. Kade-kade ore jate ni kayo, hebat, lebih, kedebe, pangkat tinggi, Allahu Rabbi. Lebih, pak kelih rumoh, bini ap ampun tuanku. Yo. Biso ore tino. Denge ula senduk tu biso yo. Ula senduk. Dio cekok itu. Tak ado biso lagi. Pak dio batuk, baru biso. Ore tino dok, pak dio ngango muluk, ampun tuanku. Ni puok tino. Sabik ore tino yo tule rusuk. Yo tule rusuk. Apo tu? Tule rusuk, tu ado Siti Hawa. Nabi Adam duk dale syurgo. Tapi duk tak leh denge sebab tak ado Siti Hawa. Nabi Adam อยู่ไม่ได้เพราะไม่มี Siti Hawa. แล้วบาโบจะอยู่ได้ไงเพราะยังไม่มีมาม่า Allah Rabbi. Ado lolok ore langkek ku. Tule rusuk ni neh. Ore tino ni belok. Pah kito ore jate ni keno bijok. Kalu kito wak derah-derah, yo patoh. Sebab ore tino mudoh mengaju. Nah, wak tak tahu. Hok patoh doh. Tule rusuk patoh. Nah, wak tahu. Hok tu puok tule rusuk patoh. Ado selagi tak patoh bidah. Nah, apo? Hei, betul bidah. Hok tule rusuk bidah. Ore tino duo yo patoh denge bidah. Pah kito ore jate ni lah nok betul. Pah nok betul keno guno จิตวิทยา, keno guno ilmu psikologi yang banyok. Ni kito ore jate. Ni Allah, dio bomoh ketung tak lagi cayo lah. Air boh ni naik, yo lipoh batah yo. น้ำท่วม yo naik lako batah, tapi น้ำกระท่อม naik sapa mato kelebai. Allah Rabbi ya Karim. Napok tu? Habih itu. Ni เรียนอย่าขาด ละหมาดอย่าทิ้ง ผู้หญิงอย่ายุ่ง ผู้ชายอย่ายุ่ง มุ่งแต่ศึกษา Ngaji banyok, มุ่งแต่ศึกษา เพื่อ Allah Taala. Pah tu ไม่พึ่งพายาเสพติด Nabi tak ชอบ ore mabuk. Sabik ni, di hari ni, segenap tepak, segenap masyarakat, jadi pakat masuk mazhab baru bih lah. Mazhab gapo? Mazhab Al-Ketumiyah. Mazhab ni, yo sorak di Al-Hutetiyah. Tigo dio Ar-Rebusiyah. Lepah tu pakat Al-Giloliyah. Nanyo. Allahu Rabbi. Ado satu werun tu mai ambo. Werun, ore lek mano pulo ore. Yo tak apo, kecek lah tu. Pening ke? Yo tak apo, ke bau. Oh, dah tu apo ya, kan apo takik? Tigo kali tu bapa takik kan, takik kan, nyang, nyang. Oh, kecek lah tu. Buah-buah tu. Kemudian kito tu, sako muto ke kena ngato. Yo tak ado, lamo tu takik. Pah tu yo tanyo, apo? Alah, ni apo dio dah nakik? Hotel lah tu. Apo dio dah nakik tak kebal? Ya Allah, aku dengar lesa. Bapa takik teruk-teruk. Kalu jupo ku nopo, nopo ku. Kito kato, buleh kalu nok cuk. Ku bani terus tak jupo ku lagi. Ya Tuhan muja, sekat dah dengar lesa. Aku dulu make ketung. Aku make ketung, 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 mengang, mengang, mengang. Ore mano celah tu ado agak-agak. Apo? Dia ni. Aku make ketung. Faisal kato apo Buyuk? Koda wak ma Pak Buyuk lagi. Oh, koda wak ma Pak Buyuk. Faisal kato tak apo lagi. Yo tak hidup lagi yo tu. Yo tu mujur, terimo kasih abah. Masih, kan? Sekat dio denga lah esok, aku tingga dah ketung. Kito pun mujur, mujur. Pado wak gapo lah ni? Dah isak kudo lah ni. Dah isak kudo lah ni. No ya ni. Hok ambo mikir lah, tak ado doh. Ore paling bodoh dale dunio, ore merah ตัวเอง คนอื่นทำร้ายเรา มันไม่เท่ากับเรา ทำร้ายตัวเราเอง Cayo lah, คนอื่นทำ nyanyo กับ kito, มันไม่เท่ากับ kito ทำ nyanyo กับ kito เอง Tu sajo pun Melayu. Ngong, ngong, ไปต่อ ไปต่อ ya. Allah Rabbi, ya. Allah Rabbi. Ha ni dio. Ore wak nyanyo kepado kito, tak samo denga kito wak nyanyo kito sendiri. Di hari ni banyok ore jate baik, ore betino baik, banyok dio wak nyanyo diri sendiri. Neh, banyok wak nyanyo. Kito maso ngaji, kito ngaji lah. Kemudie, jange พึ่งพายาเสพติด ตลอดชีวิต hidup kito ni neh, taat kepado ibu bapa, taat kepado cikgu, guru-guru kito. Baru berkat di dale kehidupe kito. เรียนอย่าขาด ละหมาดอย่าทิ้ง ผู้หญิงอย่ายุ่ง มุ่งแต่ศึกษา เพื่อ Allah Taala ไม่พึ่งพายาเสพติด ตลอดชีวิต เคารพต่อพ่อแม่และคุณครู Baru jayo hidup kito. Pah kito duk dunio keno sabar banyok. Kito ต้องอดทนให้ถึงที่สุด แล้วความสำเร็จทุกจุดจะเข้ามาเอง Cayo. Keno อดทนที่สุด الصبر تبليغ ما تريد أو كما قال. Tu Nabi kato hadis. Bermulo sabar ni dapat mencapai apo sajo yang kito nok. Dale maso mengaji, keno sabar. Nok turut gerbe Nabi, keno sabar. Nabi alat dio gapo? Sabar banyok. Le syair sebut, كونوا كالشجر فيرميهم الناس بالحجر فيرمونهم بأحسن الثمر. Ha, tu dio. Napok ni? Ha, kemudie, sayo raso cukup lah denge maso. Ha, cumo nok wak kesimpule. Kito sebagai pemudo, วัยรุ่น วัยแรง วัยรัก วัยรัก ni. Ha, วัยรุ่น jadi belako วัยรุ่น ni. Ha, วัยแรง วัยร้อง วัยรัก วัยรัก lah dio. Ha, tu dio ni. Ha, kemudie kito guno lah maso mudo kito wi beragamo. Ore mudo dale sejaroh, sapo dio yang berjaso? Salah satu Saidina Ali, salah satu Salman Farisi, salah satu Usamah bin Zaid, salah satu Muhammad Al-Fatih, Muhammad Al-Qasim, Abdul Rahman An-Nasir. Lagi pulo Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair bin Awam, Zaid bin Sabit. Lagi pulo, apo namo, Talhah bin Ubaidillah. Ni ore panggil pemudo yang bersejaroh dale Isle. Usamah bin Zaid, Saidina Ali bin Abi Talib, Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair bin Awam, Zaid bin Sabit, Muhammad Al-Qasim, Muhammad Al-Fatih, Abdul Rahman An-Nasir, Salman Al-Farisi, Al-Haris, ning semuo pemudo-pemudo yang bersejaroh di dale Isle. Mako mudoh-mudohe kito jadilah syabab, jadi pemudo, jadi วัยรุ่น yang berjaso di dale ugamo Isle, yang kito membawo contoh yang terbaik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mako denge sekat tu sajo untuk kito pado pete ning. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan. ขอขอบคุณที่ บาปอ ไซนุดดีน กาลี สละเวลามามอบความรู้ หรือข้อคิดดีๆ ให้กับพวกเราในวันนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ลำดับต่อไปนี้ผม อยากให้พวกเราได้ถามบาปอสิ่งที่เราอยากจะรู้ในวันนี้นะครับ ใครที่สะดวกอยากจะถามเป็นสดๆ พวกเราก็เตรียมไมค์รอให้แล้วนะครับ ขอให้พวกเรายกมือขึ้นนะครับ ขอแค่สองคำถามนะครับ ไมค์ครับ เดินครับ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi nok tanyo, tanoh hok wakaf, demo wakaf pado sejik. Lepah tu tepak tu ore kapung tu wak jua. Tapi ผู้นำ hok kapung lah, tok ente ke tok mene ke, dio nok jua situ. Nok tanyo tu hukum dio tu soh ke tok soh, buleh jua ke tok buleh jua? Yo. Soh. Soh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maknonyo kito pun hok gole nah dah. Dale pahala yo sedio gole keno rako dah. Tapi kito, บางที kito ทำงานเพื่อศาสนา dah. Kito ทำงาน แบบ ทำงานเพื่อเชิญชวนทำความดี แล้วก็ปกป้องเรื่องชั่วร้าย dah. Tapi กระบวนการทำงานของ kito tu ทำงาน kali rako jugo. Yo, kali rako jugo tu. Tapi kito jago jugok lah ขอบเขต tu. Tapi nok tanyo, atau การทำงานของ kito tu berkat jugo, tapi ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิง เราควรหรือไม่ควร Bismillahirrahmanirrahim. Jadi neh, pado make woh lasak, baik make woh nyo. Pado sesak, baik tanyo. Allah Rabbi ya Karim. Kemudie nok jawab hok yang duo dulu neh. Jadi kito selaku ore perempue, tibo-tibo kito nok wak gapo tadi? Wak apo? Wak กิจกรรม. Tibo-tibo japuh. Neh, yo gini neh. Yo dunio nok lari daripado maksiat ni yo payoh. Nok lari daripado maksiat ni meme dio payoh. Cumo apobilo kito ado satu perasae, ado satu perasae beraso takut kepado Allah, beraso nok turut hukum Allah, mako tu saloh satu daripado hidayah daripado Allah Subhanahu wa Taala doh. Napok gitu? Saloh satu doh daripado hidayah Allah. Mako di hari ni, kalu nok ambik betul-betul tok berdoso ni meme payoh. Lebih lagi kito ore perempue ni. Allahu Rabbi. Yo keluar pado rumoh, nok jadi suci bersih dio payoh lalu. Cumo kure-kure kito ni jago ขอบเขต tu tak apo doh tu. Sebab yo ado تلك حدود الله, yo ado had, yo ado เขต. Mako dale pergaule kito ado had, ado เขต, kito jagolah biar baik. Kalu nok royak betul-betul kato buleh bergaul, yo เป็นไปไม่ได้ kato buleh. Nok kato tak leh bergaul langsung nge dunio hari ni yo payoh. Cumo kito jago secukup-cukup, sebuleh-buleh. Kito jago sebuleh-buleh. Kito usaho tutup sebuleh-buleh. Ha, tu dio. Kalu kito kato buleh bergaul, tak leh gi cerak. Nok kato keno duk suku, tak leh wak gapo langsung. Yo tak leh gi cerak nge dunio hari ni. Cumo kure-kure kito jadi seore manusio yang takut ke Allah dan kito jago betul-betul di dale pergaule kito. Jago betul-betul. Sebuleh-buleh. Hok bime gapo? Kito bele-bele duk ado tujue lain. Ha, tu dio, ado tujue lain, ado niat tak molek. Kalu niat molek, kito jago betul-betul, mudah-mudahan dengan niat kito yang baik, niat kito yang bersih, diampun oleh Allah Subhanahu wa Taala, mako Allah Taala beri keberkatan kepado kito, insya-Allah. Ha, tu panggil สถานการณ์ loni. Neh. Nok tu hok sebenar reti nok duk dale rumoh satu baik. Tu hok sebenar. Kemudie hari ni payoh. Ore tino banyok tubik lah, ore tak jate dale rumoh tu. Buleh, buleh. Ha, apo itu? Sebab nasihat sayo, kito jago sebuleh-buleh, kito jago seelok-eloknyo, segi aurat, segi cakape, segi pergaulan, jago sebuleh-bulehnyo. Ha, napok ni? Ha, tu yang pertamo. Dan tadi wakaf. Waqafa ni makno berhenti. Keno tanyo pulok. Wakaf tadi wakaf khas ke wakaf am? Wakaf apo? Untuk masjid. Apabilo wakaf khas, wala utuk tu doh, yo keno utuk tu, wak apo tak leh. Keno utuk tu. Yo wakaf khas doh. Yo wakaf yo duo. Ado wakaf khas, ado wakaf am. Apo wakaf khas? Tetu lah. Tetu utuk tu, wak guno lain tak leh. Tu wakaf khas. Kalu wakaf am ni untuk maslahat. Ikut apo sajo asal bendo baik, maslahat, buleh wak belako. Cumo masalah jual tak jual tu banyok ulamo berpendapat. Hok tu banyok sangat. Ado kato seroh pado nazir. Sapo nazir? Yakni sebagai ketuo. Ketuo tak apo, tok ime, tok mene lah tu panggil nazir. Kemudie, ado satu ulamo yang cermat, yo kato tak buleh. Apabilo demo niat wakaf lillahi ta'ala, kito nok gi wak jual, wak gapo, wak pungoh, tak buleh. Sebab gapo? Sebab seolah-olah kito nok gi memutuskan pahalo si mati lah. Sebab ore tak keno dio wakaf. Dio wakaf, tibo-tibo pahalo dok sapa dio tak bereti. Dok sapa pahalo. Dio dok dale kubur. Tibo-tibo tak kalo kito gi kerak, tak kalo kito gi pungoh, gi jual, gi gapo ni, seolah kito gi memutus pahalo dio. Ni ado pendapat ulama kato tak buleh. Ngan kerano kito gi kerak pahalo hok mano buleh oleh si mati tadi. Ado satu ulama lain jawab, tengok maslahat. Tengok maslahat. Kalu maslahat apo, nok wak bendo lain, ado maslahat lain lagi, ado ulamo yang kato harus, tapi di atas syarat-syarat yang tertentu yang cukup dengan kaedah. Ha, tu gitu yo. Sabab dio keno kecek banyok. Ha, bab ore keno tanyo gi mari banyok. Jual wak apo, pah tu jual wak apo, kok mano, kok mano, kok mano, banyok kok banyok lagi. Buke duo kok doh, banyok kok lagi. Keno tanyo banyok, kok mano, kok mano. Maslahat gapo dio. Ha, tu dio. Ke semato-mato jual sajo. Ahli kampung tu jom lah ko kedak. Kemudie pulo, hok wakaf tu pulo, dio niat khas ke niat am. Lagi pulonyo neh, ado kedak hok mati doh dale bab wakaf lah ni, duit dio. Dio banyok perkaro lah tu. Dio banyok kokek-kokek dio. Pado kokek-kokek, dio kakak-kakak lalu. Keno tanyo banyok. Napok lah tu? Atau bab wakaf. Buleh. Buleh. ยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ وعليكم السلام ورحمة الله. แม่เราป่วย แล้วก็ช่วงที่แม่ป่วยเขาไม่ได้ละหมาด แล้วก็เขาเสีย ในฐานะที่เราเป็นลูกอะ เราต้องละหมาดชุบให้แม่หรือเปล่า หรือว่าแค่ดูตา หรือว่าต้องเนียะฮาดิยออะไรประมาณนี้ ถ้าต้องละหมาดชุบนี่ต้องเนียะแบบไหน Itu dia ni. Allah. Dia ni. Hei, aku. Ha, kemudie, ibu dio ni duk deme. Ibu dio ni sakit, neh. Kemudie kito maklum doh, masalah semaye ni sakit deme balak mano pun, selagi mano tue duk ingat, selamo tu lah keno semaye. Tak kiro keadae mano pun. Tak leh diri duduk, tak leh duduk nyiring, tak leh nyiring menete, tak leh menete masuk kubur. Ha, tu dio. Semaye ditinggal tak leh. Tibo-tibo awok tak semaye tak gapo nyo gi mati. Kemudie masalah kito sebagai anok ni. Kito sebagai anok, buleh ke dok kito nok semaye gati bagi ibu kito? Gitu dok? Gitu dok? Semaye gati. Ha, mako dale kitab banyok duk sebut neh. Apabilo mati sesore, hok kito duk napok hari ni ialah semaye mayat. Apabilo mati pak pakat berderu gi semaye mayat. Mako tibo-tibo hok ni nok semaye gati bagi ibu bapok kito. Ado satu ulamo berpendapat di dalam mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah, yo kato buleh poso gati si mati. Mako yo kias di situ, mako semaye pun buleh jugo. Apabilo mati sore, mako si wali, dio buleh poso gati untuk si mati. Poso gati. Apabilo mati pak, dio tak poso 3 hari. Apabilo tak poso 3 hari, mako buleh gati poso oleh walinyo dan sapo sajo yang diizin oleh wali. Mako di situ ulama Syafi'i kito ni kias, apabilo poso ni gati, mako semaye pun buleh kito nok gati. Hok berdoa tu cerak doh, waladin soleh yang tu cerak doh. Hok ni bab semaye gati hok ni. Ngan kerano yo kias, kias dengan sebab ado hadis Nabi sebut, Soma buleh poso oleh wali, oleh wali. Mako takkalo si mati dio tak poso 3 hari. Tibo-tibo balik wali hok hidup ni nok poso gati bagi si mati buleh. Buleh nok poso gati. 3 hari niat untuk dio. Mako di situlah ulamo yo kias. Apobilo poso ni gati, mako semaye pun gati pun buleh jugo. Di dale hal tu, ado kato tak leh, ado kato buleh. Mako mek mafhum mudoh-mudoh, masalah ni khilaf ulamo. Yo masalah fiqh yo tigo. Ijma', ittifaq, ikhtilaf. Ado ijma', semuo ulamo segalo mazhab kato balah tu belako. Tu panggil mujma'. Ado masalah muttafaq, apo muttafaq? Di dale satu mazhab sebelah soro kato balah tu belako. Dan satu lagi mukhtalaf ataupun panggil masalah khilafiyah. Khilaf ni mace-mace pendapat ulamo. Mako masalah gati semaye tadi, masalah khilafiyah. Ado ulamo yang mengato buleh gati, ado kato tak keno gati. Pah kito nok gati, selo. Sebab ado ulamo yang รับรอง kato buleh gati harus. Akan tetapi, hok doa tadi, hok ni sahih. Nga keno Nabi kato dale hadis, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bi salasin, sadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lah." Hok ni nyato dale hadis. Anok berdoa kepado duo ibu bapok dio. Napok doh tu? Masalah nok semaye gati, hok ni khilaf di kalangan ulamo. Napok eh? Wallahu a'lam. Allah. ครับ เนื่องจากมีนักศึกษาอยากจะถามอีกหลายคำถามนะครับ แต่ว่าผมจะขอเป็นการคัด อยากจะให้บาบอก็เป็นคนคัดคำถาม แล้วก็ตอบสักสามคำถามนะครับ Ya, apa tu? Lepas ada jawab soalan ni, lepas tu nak apa tu, enam salawat. Orang lain apa? Ya, orang lain. Ini malu. Itu apa dia? Molek-molek sajo soale tapi maso tak izin lah. Molek-molek sajo. Nak tengok lah. Kecil tu. Tigo ni, tigo ni. Oh, banyok ni. Molek-molek sajo, tapi tak diizin maso. Semai-semai soale ni. Dio kato ni. Dio kato, "Assalamualaikum. อยากออกจากความเครียดต้องทำอย่างไร Apobilo เครียด ต้องทำอย่างไร เครียด Kalu ambo lah. Kalu ambo. Apabilo เครียด ni, hok kito mikir lah. ไม่ต้องเครียด ยังไม่ตาย. Kito lah tu. Apabilo mari เครียด ไม่ต้องเครียด. ไม่ต้องเครียด เพราะยังไม่ตาย. Yo เครียด semuo ni หลังตาย ก่อนตาย ไม่ต้องเครียด. แพ้ doh. Tak แพ้ kito tu. ไม่ต้องเครียด โลกนี้ ไม่ต้องเครียด สิ่งที่เราต้องเครียด โลกหน้า เครียดเรื่องอะไร Yo mudoh yo. Jale makhraj, jale keluar ni. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ning jale keluar untuk kito ore berime. ومن يتق الله, dan sapo-sapo yang takut kepado Allah, ore ni Allah Taala jamin, يجعل له مخرجا. Allah Taala wi jale keluar bagi dio. Allah Taala bui jale keluar. Apabilo dio takut ke Allah, ikut ทุกปัญหา, segenap masalah. Apabilo dio takwa, takut kepado Allah, Allah Taala bue sifat-sifat เครียด, Allah Taala bue sifat-sifat serabut, Allah Taala bue sifat-sifat hok dio dok bose dale diri dio. Syarat kito takut ke Allah. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Allah Taala ให้ทางออก Allah Taala wi jale keluar apabilo kito takut ke Allah Subhanahu wa Taala. Sapo dio tak takut ke Allah, ore tu ไม่มีทางออก ไม่มีทางออก ถึงแม้เงินเยอะ ถึงแม้มีบ้านเยอะ ถึงแม้มีอะไรเยอะๆ ถ้าไม่กลัว Allah, ore ni ไม่มีทางออก ทางออกจากนรก Allah Subhanahu wa Taala. Sabab tu tohsoh เครียด อย่าท้อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียด โลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะเครียดมากกว่าโลกหน้า Cayo lah. เครียด buku gapo? แฟน ทิ้ง ke? Bodoh เครียด แฟน tu. โลกนี้ Allahu Rabbi, เครียดเรื่องอะไร Dunio ni maso bimbe. Lapa, cari, tak temu, curi, keno ikat mati. ไม่ต้องเครียด. Ha, tu yang pertamo neh. ไม่ต้องเครียด neh, ไม่ต้องเครียด. Tapi caro Isle, apabilo serabut, apabilo เครียด, berzikir. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ning caro dio. Apabilo เครียด mari neh, ambik wak sebab, ambik Qure baco. Denge sebab hati kito apabilo kito ingat kepado Allah, hati kito dan kito ingat Tuhe, Allah Taala wi tenang hati. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ning saloh satu ubat untuk nok wi hile เครียด yang ado di kito. Cayolah. Ha, ni dio. Tu yang pertamo. Ha, ni yo tulih bahaso Rumi neh. Yo kato perempuan mace mano yang babo suko, yo kato. Ha. Allah Rabbi. Kau tengok mano. Ha, perempuan mace mano yang babo suko. Ha, yo kan. Jawab sungguh neh. Oh, yo ikhlas doh ni. Yang pertamo yang kito suko ore perempue, soro sedak. Kau sungguh doh. Ore tino soro sedak, kito keno. Neh, soro sedak. Kalu soro sepatu ku tak ambo. Kalu ku takut, beji. Ha. Tido, tido. Ha. Tengoh male doh tido. Tido, tido. Nasi masok doh nu gi make. Ha. Ai, hatu cacat. Jangok ku tak ambo. Ore tino ni keno soro sedak. Kito buleh ceramoh letih-letih, menasik le selagu. Ha, tu dio. Dio sedak eh. Kito buleh ceramoh taro-taro, menasik banok-banok lah apo dok. Orang kaya mati, orang miskin mati, orang tua mati, aku muda lambat lagi. Ha. Ha, tu dio. Ha, jadi ni, yang pertamo, nok soro sedak. Sebab ore soro sedak, yo make hati. Cayolah, soro sedak nok dale Isle. Yo make hati. Supayo jadi tok ime. Ore nok jadi tok ime, soro dio sedak, sedak semaye. Ha, ni dio ni. Ore be dio soro sedak. Sabab yang pertamo perempue yang sayo suko lah, ore tino soro sedak. Tapi jange sedak dak sepecik tak ambo. Ha, tu dio ni. Nok soro sedak. Pandai kecek. Ha, tu. Tu yang pertamo. Dan yang keduo kito keno, ore betino hok pandai wak make. ทำกับข้าวเก่ง. Hok ni yang betul-betul. Kalu ore tino pandai ไข่เจียว, lah ok lah. ไข่เจียว panggil, bernamo nasi ไข่เจียว. Muko ku pulok ko telo doh. Make ไข่เจียว ไข่ดาว telo selalu doh. Ha, ni dio ni. Aku keno yang keduo ni. Ore tino rajin wak make, rajin tanyo, be nok make gapo? Make nasi lauk gapo? Pah tu tino so bimbe, มึงทำกับข้าวให้อร่อยที่สุด แล้วเงินกูมีเท่าไหร่ กูจะให้มึงหมด. Ha, tu dio. มึงทำให้กูพอใจก็พอ. Sungguh doh ni, wak make wi sedak, ni setengoh tok laki keno panah ni. Setengoh tok laki nok make sedak, duit tak wi bini, gapo tok laki lah tu. Yo ore tino ni tigo karo dio nok. Yang pertamo dio nok duit. Ore tino buleh-buleh duit tak apo doh, pai gilo babi doh. Ha, yo sedak buleh duit. Bilo 10,000, ha, cukup 9,000 buleh mulo. Yang pertamo duit nok wi tino. Yang keduo yo bingah kain. Ore tino ชอบผ้า ชอบผ้า ดูผ้า แลกผ้า ซื้อผ้า รีดผ้า jemo ผ้า ขายผ้า Mulo tengoh male sikit, selok ผ้า. Ha, tu ore tino. Duo. Dan yang ketigo ni, yo berhemah. ทอ. Ni kito ore jate ต้องเข้าใจ. Ore tino สามอย่าง ni ต้องให้ dio. Satu ให้เงิน, yang keduo ให้ผ้า, yang ketigo ให้ gapo? ให้ทอ. ความรัก tu cerak doh wajib. Hok ni keno wi ke dio. Ha, tu keno wi, wi duit, kain baju, wi mah. Sabab yang keduo sepek kito ore tino ni rajin wak make. Tak nok wak kijo apo doh. Sapo dio jadi bini ku nok kau sendiri. Neh. Sapo jadi bini ku, tose wi wak gapo ni? Wi mesin male kah. Mesin male kah, lepah tu wi masok make. Nok beli keda buleh. Nok beli tapi gapo? Ore lelaki tak kalo dio make masok ke bini. Ha, tu keno make hok bini. Ni tok laki make kok darah to ko meka. Hok tu gilo buje meka tu. Hok ni tok laki jadi ni keno make bini wak. Pah kito suami, ore tino tak nok kijo banyok, pade kijo dale rumoh pun pade ore tino hari ni. Pade menanok pah, hok tu pun letih cakak. Kabu jatung letih doh. Hai, pemisa tinggi. Cuai keno, galo pano. Pemulo doh. Neh, pemisa jatung, ha. Pade jatung pisa pun tak lagi doh. Apo nok wi kaba ni? Yang keduo, ore tino kito keno ni. Yang keduo ialah berahi wak make. Sebab ku make. Perut ku cerdik, ado bodoh cerdik. Ha, kalu tak sedak tak berahi ku mano. Ado satu tepak gi ceramoh, Allah Rabbi. Nyo akik limo bab. Jeruk mame, pucuk kelai, kerabu beko, budu keruh, peta jeruk ku tak berahi. Allah Rabbi ya Karim. Ha, napok doh tu? Sebab tu ni, hok kito berahi gapo namo? Sup serati, papeh beloh, gulai ike uwe. Ni kito berahi. Ore tino dio pandai wak sup, aku meh tahu tino. Ya Rabbi ya Karim. Ya. Ha, yang keduo, ore tino keno pandai wak make. Sudoh wak make siak, bedding. Ha, bedding. Ha, bedding. Ha, nok make bubuh gapo lah ni. Tanyo nok make apo? Bedding nok make gapo? Molek pagi nok make gapo? Tengoh hari nok make gapo? Molek pete nok make gapo? Molek tengoh male nok make gapo? Ha, tu yang keduo. Aku cok ore tino berahi tanyo nok make, nok make, nok make. Tu yang keduo. Yang pertamo, soro sedak. Soro sedak, pandai nasik sikit-sikit, kecek lembut-lembut, bedding, ha, sedak tu. Neh, bedding, sedak denga, letih tak apo lagi tino kecek sedak. Tu yang pertamo. Yang keduo, pandai make. Yang ketigo, kito keno ore tino yang tigo ialah ore tino susoh. Ore kayo kito tak cok. Kito cak ore susoh, ore bek ธรรมดา ธรรมดา. Tapi nge sesok sapa tange tak cukup. Dio ore susoh, ore ธรรมดา ธรรมดา. Pesen tabuh telo tak bisik, bek ธรรมดา. Kito keno ore tino lah tu yo. Ore tino bek ธรรมดา. Ha, buke bek nok ore lebih dah, dah. Nok ore ธรรมดา yo. Ore ธรรมดา lah tu yo. Ha, tu dio. Yang pertamo, soro sedak. Yang keduo, pandai wak make, ทำกับข้าวเก่ง. Ha, tu dio. Dan yang ketigo, ore ธรรมดา. Ore susoh biaso pun kito ni. Tu yang tigo. Dan yang keempat, kito keno ore tino, ore tino น่ารัก. Ha, nok jugo, aku doh หัวใจ gak. Ha, tu dio ni, tu dio ni. Ore tino น่ารัก. Yo gini, yo kito ni neh. Walaupun buke kijo mikul, walaupun buke kijo beletih, yo mengaja ceramah, yo kelik letih-letih, dek kelik tengok bini suko, yo ingat letih. Cayo sabab ore tino yo nok hok น่ารัก, hok นรก ไม่เอา. Nok hok น่ารัก. Pah kito ore tino neh, ต้องทำตัวให้น่ารัก. Tapi จิตใจ บ่ต้องน่ารัก, hok ambo bimbe neh. Ore tino ทำตัวน่ารัก แต่จิตใจนรก, hok tu tak ambo. Ha, tu yang keempat. Kito keno neh ore tino น่ารัก. น่ารัก. Ha, tu dio neh. Tu yang keempat. Dan yang kelimo, hok ni kito nok nau. Gapo noh? Ore tino rajin pecek urat. Ni hok yang kelimo. Rajin pecek urat. Ni yang rajin pecek urat. Sebab kito ni pesen kijo lah ni sakit urat. Sampai dek kito ceramah, syarat kito empat syarat lebih cukup. Peka sedak, air lagi rapat, kipah kuat, kisi cungak boleh musing lagi ni. Ha, ni dio sampai yang kelimo, pandai pecek urat. Ni seperti itu limo ni. Yang pertamo, soro sedak. Yang keduo, pandai wak make. Yang ketigo, susoh, ore biaso ธรรมดา lah. Dan yang keempat, น่ารัก. Yang kelimo, rajin pecek urat. Tak ado cok kereto duk tunggu doh. Duk itu doh sangat. Oh, duk itu doh. Nok pecek urat keno duit tak ado. Allah Rabbi ya Karim. Ha, tu yang dio. Allah. Selesai. Soale molek-molek sajo ni, munasabah denge Awe tu hari ni, tapi maso tak izin. Ha, lain kali lah deh. Ha, ni maso ni. Dio kato, ถ้าสามีจะแต่งงานคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เราในฐานะเป็นภรรยาคนแรก ถ้าเราไม่ยอมบาปไหม แล้วเราจะมีวิธีการยังไง เมื่อไม่ให้สามีมีภรรยาเพิ่ม Tu. เรื่องนี้กูถนัด ถ้าสามีจะแต่งงาน Baru จะ yo, tak แต่งงาน lagi. Nah, tu dio ni. ถ้าสามีจะแต่งงานคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เราในฐานะเป็นภรรยาคนแรก Kito isteri hok nombor 1, hok nombor 2 ni. ถ้าเราไม่ยอมบาปไหม Ha, tu dio ni. Kito ore jate ni, kalu ayat lain kito tak ingat, Yasin tak ingat, Taba, Belik, Wadduha ngan Laha tukar ni. Ingat ayat ni tak apo doh. Masna wa sulasa wa ruba. Ha, mengapa, mengapa? Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba. Allah Taala kato, "Fankihu ma taba lakum." Mako mu menikohlah, tapi jange menikoh ikut se, keno ma taba lakum minan nisa. Keno pilih hok molek. Jange ikut se mek tanoh bereh jange, tak buh bajo lah. Cari tanoh bajo doh. Keno kalu mek tanoh bereh, keno buh bajo banyok sikit. Mek tanoh bajo. Ma taba lakum minan nisa, masna, duo, wa sulasa, tigo, wa ruba, empat. Ore jate yo buleh empat, tahu rati hok tino. Jate yo buleh pak, saro jate รักเดียวใจเดียว bohong. Bohong susut. Kama dio, Allah Taala kato pulok, "فإن خفتم ألا تعدلوا." Kalu mu takut bahawo tak leh mengadil, nok wak wi serupo tak leh, فواحدة, mako so jadi. Sehe kito ore tino mengapa lah ayat ni? Gapo namo? فواحدة. Tok laki kato, مثنى وثلاث ورباع. Tino kato, فواحدة. Ha, dio. So cukup. Ado setengoh ore jate, yo kato bini, yo kato dek, โทรศัพท์ jame la ni, โทรศัพท์ sute pakai SIM duo, True, True so, G so. Pah bini pun jawab, bini cerdik jugo ngaji woko ni. Yo kato be, โทรศัพท์ SIM so lagi pun, kerana เติมเงินด้วยค่ะ. Pakai SIM so lagi pun, ข้อความ naik semuo, dok berhenti doh duit. Kalu pakai SIM so pun duit tak ado boh mano, pakai فواحدة lah. Pakai so jadi, pakai SIM duo tigo duit tak boh mano. Tak leh gi. Ha, apo lah tu? Akan tetapi, kalu kito ni sepenuh, kito ni kuaso, kito jamin diri kito buleh wak wi adil sungguh, buleh kito wak duo, wak tigo, wak empat. Pah kito ore jate, kalu nok bini duo ni, jange mitok izin bini, bini tak wi, keno mitok maaf. Keno bini dulu. Ha, tu caro dio. แม่ต้องขอเขามาให้ สบายตาย. Ha, tu keno bini dulu. Pak bini so ni, lepah tu bini sore lagi. Lepah tu, dek mitok maaf. Mitok maaf gapo? Bini sore lagi. Kalu mitok izin, cerak dio tau. Keno mitok maaf. Insya-Allah ni. Insya-Allah aja yang ngaku. Ha, tu dio ni. Ha, tu dio. Lepah tu kito selaku perempue, kito ไม่ยอม. Yo gini. Buleh kito tak ยอม tu sebab apo? Sebab gapo? Sebab saye. Kalu kito saye ke tok laki sungguh, kito ต้องตามใจสามีให้ถึงที่สุด. Ha, ni รัก ถ้าเรารักสามีเราจริง เราต้องตามใจสามีให้ถึงที่สุด. Se, sebab kito เรารักเมียจริง เราต้องตามใจถึงที่สุด. Ha, apo tu? Kalu kito รักเมียจริง เราต้องตามใจเมียให้ถึงที่สุด. Ha, tu dio. Mia kito nok ke mano kito ตาม ke tu. เมียบอกว่า เมียเดะนี่ เดะไม่เอาคนที่สอง เรารักเมีย เราก็ไม่ต้องแต่ง แล้วแบก็ตอบไปว่า เดะรักแบไหม เดะก็รักแบ ถ้าเดะรักแบจริงๆ เดะต้องยอมให้แบแต่งงานอีกคนนะ. Ha, tu dio. Cumonyo, kito ore tino. Apo pehe? Ore tino ni, kalu dio ยอม wi tok laki bini so สุดยอด. Apo tu? Tu สุดยอด. Insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Lalu tambah, insya-Allah tambah. Allah. Ha, ni dio. Pah kito ore jate gini. Kalu kito nok bini duo ni, kito ต้องให้ความสุขให้ถึงที่สุด untuk bini kito. Wi bini harap kato kito tak, kalu bini duo pun, kito tak tinggal dio. Kito samo dengan dio, tak apo. Allah Taala pun lare doh. Kalu mu bimbe takut tak leh wak adil, فواحدة, mako so cukup. Di hari ni, hok nyanyo ni, tok laki kijo dok, wak amal dok, make mano dadoh, kecek nok bini duo mace. Ni keriak ore tino hari ni ni. Ngapo lah tu? Allah Rabbi ya kan. Pai tanyo kan. Kalu kito lare, kito tak ยอม, tak buleh. Cumo nasihat tak apo. Keno kecek molek, kucok kecek molek. Beding. Yo. Dek ni, ore jate dek tino kecek mano mapuh jate percayo. Beding. Gapo dek? Dek ni, buke tok se wi beding bini duo, tapi dek saye ke be. Dek nok duk dengan be. Dek bimbe takut be tak kalu bini lain. Be tinggal dek, dek Allah, dek saye sungguh ke be. Kalu ore tino kecek lembut, ore jate tak bini cerak doh. Ni, bini lah, bini lah, bini lah, nak takut. Lari sungguh. Sayo lah. Bini lah, bini, bini, bini. Ni dok lari bini ate lah ni. Telah kecek molek. Apo kato doh? Ore tino biso dok di mulo. Tengok tok ade. Nabi Adam อยู่ในสวรรค์ sete mari tipu, tok se make cerak-cerak woh khuldi. Sete mari tipu, make lah woh khuldi, tak make. Akhir sekali Siti Hawa. Allah, bede Siti Hawa tu. Make kok sebutir lah, beci, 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 beci yo. Ha, tu dio ni. Allah, bede, dek mito so, tak leh dewo mito karo, gapo dewo. Make kok sebutir peso, deso, Allah, beci, beci, beci yo. Akhir sekali ni, make jugo ni, Nabi Adam, ore jadi Nabi, Siti Hawa kecek pana, pai jugo. Pah kito dio betino kecek pana, pai kito ore jate ni. Sehebok tino, tok se wi tok laki bini lain, kecek wi pana so. Cerak ni. Be nok bini duo ke? Be beraso. Dek sebenar ni, be. Dek ni saye ke be. Dek bime takut be tu tinggal, dek. Tapi, kalu be nok jugo. Kalu be nok jugo adik tu be. Pah tu teriak, mapuh tak gi, tak gi, tak gi. Cerak ni. Aku sekuat tak leh. Dek saye ke be, pah tu teriak. Boleh ke gigi. Neh, teriak, dek saye ke be. Dek saye ke be. Neh, dek tu cede neh. Nok duk denga be sapa sergo. Bime takut be gi menikoh mak lain. Buleh hok baru, hok jangok, wak cera denga dek. Pah dek buke sekada nok duk sekat dunio. Sapa sergo dek duk mikir nga be. Kalu be tak nyanyo ke dek, เสียใจ dek. Tak gi doh ore jate ni, mak gi gini. Bajok lagi, kapok lagi, ni gaji, wak ni gaji. Lah, lari sungguh lagi. Sabe ni, kito ore tino ni, kalu kito mayo, hok ni tak leh. Kalu kito nasihat buleh royak, jale. Pah tu yo, ถ้าเราแล้วเราจะมีวิธีการยังไง เมื่อไม่ให้สามีภรรยาเพิ่ม Keno doh ni, buke ภรรยาใหม่ ภรรยาเพิ่ม. Kalu ใหม่ tu cera dulu bini lain, ni dok ภรรยาเพิ่ม tambah. Apo tu? Kama dio ni, tok se wi tok laki bini sore lagi ni, kecek wi pana. Ore jate yo mapuh denga mulut ore tu. Cayo lah. Ha, aja kecek molek, aja kecek molek. Cayo ni, kecek molek. Be dong kong, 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 kong. Be. Mapuh lalu. Ni be, oh, oi. Ha, ni dio, kecek molek. Ore tino kecek pana, kecek lembut, kecek molek. Pai ore jate, cayo. Banyok doh saing kito. Hok tu keno. Saing kito ni, jangok lagi, kayo lagi, mengaji lagi. Hok tino kecek pana, alu, hok sengak anakonda, gemuk. Aja napok tak apo kito yo worok. Worok palo, kecek terosak tak reti. Dio ni. Pak, tak kalo yo kecek lamo-lamo, yo sero, dio หลง dio รัก, akhir menikoh jugo. Ni denga sebab kecek pana. Gi nga kecek sampai jadi bini, keno pana kecek benar nga tok laki. Ni kalu ore tino ni kecek pana, jadi วิทยากร, penceramah, pensyarah, dapek ore ramai kecek pana nga tok laki tak reti kecek. Tino po lah tu kere tu. Ore tino sungguh pana kecek nga tok laki, belah nga ore lain tak pana kali tu. Nga tok laki yo pana meh hati, nga tok laki yo pana. Ni ore tino pana meh hati, pana kecek, tok laki tak bini lain. Cayo lah. Insya-Allah, betina dah. Ha, tengok insya-Allah dah. Nampak segar. Allah, Rabbi, ya Rabbi. แต่ว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ยอมตามใจสามี ให้สามีแต่งงานอีกคน ผู้หญิงนั้นสุดยอดที่สุดในโลก จะยอมไหม อ๋อ ไม่ ไม่ Allah Rabbi ya Karim. ไม่ ni. Yo saye sungguh ke suami dio. Yo saye sungguh. Allah, saye sungguh. Jadi yo ni. Mako sayo raso cukup ni. Untuk kito pado pete ni, sekiro tersilap, tersaloh, tersinggung, duk kato sikit sebanyok, harap mito maaf. Pah kito duk kato so, duo, tigo, empat, teruk-teruk tu. Maaf dok kito. Kalu tak maaf pun tak halal. Ha, samo sedah. Maaf dok, maaf dok. Ha, halal, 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 halal. Allah Rabbi ya Karim. Mako sekian tu sajo, ambo terimo kasih kepado kenak ajar semuo, kepado kenak seksa pelajar semuo, yang mano sudi ambik maso untuk pete ni untuk kito berama-rama ni. Mako sayo mitok berdoalah kepado ambo, wi ambo ni selamat, sehat, dapat redha Allah Subhanahu wa Taala. Mako apo yang sayo bercakap, ado silap, ado saloh, tulung-tulung nasihat ke ambo ni. Kadang-kadang ambo ni belajar berkecek, banyok tak keno, banyok silap, banyok sangat-sangat. Mako sekian tu sajo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.